Yankiyo ya ijungon sa karatago niyan din Office Director of Public Safety o ya ijungon sa karataan wawang Mailan Principal in School Watch Acting Principal so katangkan ko siya open kumain muchak na sa mga o survey na sa mga ganyan. Sa Panawangulian Department of Public Safety, Wiga Jawya, week on Rakata Police Week. Wogi at Jungol Wigin sa kakapkapese. So ang poros po sa kakayugiyang ewe school, tasirikan na school kan, mapitata paliyo maragita puli. Dalapin nasin yung dobe yung maragita jawan. Maway yung maragita jawan. Puli. Fully. O muna iba tutula ay minigis kanila pag-kaya ko drama. Miyar na mail mawawag tapos fully? Fully? Go on, makawata pa mo. Kita makaprata mga mo. Go on. Go on. Fully. Kasi takot fully na makakawawa tayo guys. May mawawag takot puli kawatape. Kawatape. Kowa member. Matato rito. Caiban nanjing kis boleh kepada ketua rawat pan kis mata kata caiban. Terus apa kis kawawa puli. Sudah may WhatsApp na kawawa. So ang oras pa ako sa kambil nanjing kis kawawa na ako. Online bullying niya sa Jack sa Ponsong. Para sa alas sarati ko na sa Jack nanonood ka po lang isang taga-mesang info. Kasi bullying bullying niya song kay bullying. Asto wewe ke memay sangat nung senjo. Ngay totoo kila dagang kalapit siya sa nung senjo. Ibulingan mo. Bullying, mini sangan mo. Akak mini wiwia, akak mini kasyo, akak mini kachik, akak mini nomo. Bullying itself, chelap. May ulit ako chelap? Hey. Mahila pa lang, alabat chik-chik, ay mahuya sila yan sila ngayon ito doon sa tingin tayo. Bullying mo ko niya. Ayaw bullying. Mangay sa schoolmen, i-dress up every morning, ngayon go to school. Ay nagugaw sa street dress up mo, sa amin, akmay na pong ko siya yakin niya. That's bullying. Maibil ka rin puy-puy. Taibil puy-puy na may klaso. Na nachay klas, machay klas ba lew. Maibil ka lang dilangi ko kay puy rangi daw bang sakay. That's bullying. Niya ma, ay kis mo ba tapos bullying? Non-bullying niya, song payong niya lon. Iba siya pasaw, tan sugis. Tarapaya ang may pitata sa ang payo, may pitata bullying. Kayo, renta physical bullying. Physical bullying, may siya takot physical? Physical, may mga makasay, katog, kagod, kasikal, kaway, katilin, kagagam. That's bullying. Verbal. Yan may mga takot verbal. Verbal, aminin nila kaya. Kuso-kuso.
Social. Yang muna tayo mga kaukilong ang tiyala pa social. Pag ngay, ang so masa uya, ko ba na paluwat? Uya yung kapalaw tayang yan kakapura lang. Songan masanin Pompey, talokayan Pompey, tama kakapurlong ala, nan paliyo kapitata social. Mira may diskak sa was kita wat social, pulit. Ang suki sa pampasan tawag ka, pag-challenge ka, ayaw ko pa na ba, manakis kawit ko puramay, amay mata-mata wong nagkatata. Physical, verbal, social. Last kila, rampukat, pwede at ay lalata, tipsunway makulong atokan. Ayaw pala mapil, katirat tama, bullying nila, rakita cyberbullying. Cyberbullying, chay welcome ang totoo ng cellphone, ng internet, ang balikan kurusin at tatasayto. Ngayon ko siya, totoo ang katugsukulong ito. Kamalala magmay kurusin access ang cellphone. Dan nono babarap ka, try kamay chiki, aray chungal sirikan, may pitata cellphone, kareta, nono baba ko wala sa kaw. Asirikan titikawin ang cellphone o solar ay sugun restart kokodo nono baba ka kodo ka bibili sa pataka po iray seryo lalo ko Brian McKee solar ay sugun ng kap ilang tinantara pa ilang tiyang na cellphone ganda mira may magbilang ng cellphone rakoros ay mo iba siya ito ang rapokat cellphone karena kailangan sa status o laichan dahil laison, dahil ang kakewang ng cellphone, o kanto ka ba dahil ka ng cellphone, o magbitata sinabi ikinyambaran ko, ikipita, kuwant ko lang ito ako ang korusyan ko, PUBG. Ngayon, brando sisiyain PUBG po, ngulit clock silo, may soda stati, ngayon mayor lang. So, cara email, porta, foto, sinisuyo na para sa school, so ito kakala niya, tama, Anderson po na po at kikita o challenge check. Ay, guys. Bunga? Mawa? Meron lang mga po tayo, ang boto pa siya sa pataka, tayo dismission sa kakala niya, tama yung kakala niya. Ria Beko, may tutog ng puling. Pitata cellphone, pitata internet, wifi, so ang involved na cyberbullying. Ibabagita na niya ngayon sa bandiyo pa no, bahas niya kumain tarapuya kayo, kumain koros, chicha tarapuya ba, tayo bahas pa siya nung size yung kumain ng kakilin nila. May bahas share, eh? Paman din man share,
kala no may taraboyakan? Lebih kaya orang la payu mami bahan pulim me saya nantara ba liap cakap kawawa ng kapan. Physical bullying, verbal, social, o cyberbullying. Cai bahan guys, putih sang bahan kira cai bahan ale kira ka putih itu cai kan kak keban. Masa-masa bang kawai bersuci jar kami dengan nama isu batangkan bang kawai bisik sengkit kirain kila mohon kawai rekan nak school. Dari sekian rai ni rai kapi ke berangkat main every morning bermain teru ya tak kapan di school. Amon ada ibantu tula. Ni amai bang kilang no mai taraboyakan, amai pananana, mata mai tara kilang aja bermain kilangan. Pemia pitan tay bang yang kumai karya pitan kaisek buat bang ya acungal tupsun to. Ongai sung sa bang puralasang remai mai pananana. Sa pangalan o ceklat au teta wasakan koros mepitata pani na sa pitang remai nak mai gengkak kilangata mai gengkak rongata mai gengkak kesehata mai pananana tarabay ko koros sa pinit momon pita giyu bangko yang amen kumai pananana au teta pa ya cumol tupsong to kan sung sa pampuran dari caiban capsang ira nampe kayun lebih lokaya mapacawan physical bullying masaisan physical bullying pitatar sairata paluara naman na magpitatar uyuya magkit pan physical bullying ewan ta eating kicking slapping, pinching, spitting. May mga tawag pinching, ha? Ganito na. Locking. Tayo gusto ko pushing, stealing or destroying someone's possession, making means or rude and gesture. Like that gesture, eh? Touching in unwanted and inappropriate ways. Verbal. Yang may pinag yang physical bullying. Nak kaya wala na verbal bullying. Name calling. Yang ba nagararamasan mo mungkin kasi karamasan man. Email igilala. Insult. Teasing. Intimidation. Homophobic or racist remark, inappropriate sexual comments, taunting, threatening to cause kayo kasampal sa korusyan ng verbal bullying kung yata kapal loud na school. Niya makakap yang iya example in verbal bullying maging kareta kapal na school. Verbal bullying. So ngan kapal tambah ang paratasan ng verbal bullying na school. Naman kumail ka kapesa yung iraw. Law ya kapal now ang high school.
Dengan kiyang sir amen sir school kapal. Verbal. Okay. Okay. Verbal bullying, verbal ko iya. Okay. Go on. Bainan na biluya verbal lang. Ang magkuya kapapan law ng kalestul. Ika may lang sa manangan wewe yaman bullying ay uya kapan law ng school ang nagdada verbal. Kung may bangin kalap. Uya si Raymond ngay nalaw uya si Raymond na makabasyo do kan uya na. Kabangin na kay pagotan may siyang ramot. Amen naisiri ng kasarape para sa biyang may amen naisirape kayo daw. Anso may ko the school mass ayan school watch nagsana school watch o kasulasan school watch. Amen alal kapal toto na na school anso may school na ka na school watch. Akong gola ray na may siyang mismo school ko Rusian akong purala akong pagkaray. Yep. Kasi udah tiara dah mai bani meni mo ngai sewa yuk. Kisah kamu pergi, udah tan laboratorium sangat cair kau boleh kamu ini bani sewa nono boleh. Kamu mau kasi mau lagi. Ibani kasi sewa nono laut ini ada tu tu kata nono kamu kasih. Ngai cipta apa? Kisah tu wewe ke mai kota nak kena sekolah. Kau tu rugi mau mana yang suku nak kerana sekolah. Pilkada matang boykin, uya sering berpikir siapa sumas, yang uya sering lomong mas. Kerana asu mana iserius dalam kapal, uya kas sekolah dong yang asu masa kusuh asu mana iserius, kira bagi tu nanggal sekolah, itiara tama, lemaisan korusian membangun tu sekolah. Secara ben kisah na ben na patient o sudah memang cingkeran sudah mungkin secara ben uyaya o sejak kisah lagi tu mo di sini masang gila ko school ngai ko to guru-guru ngai kengkil-kelang sudah cukup so kata pui wala ngai metawa pui bil ngai baba wa sok penamas mo ichapin mata-mata mo ko yan ang ngai pui sodo asuma chapin ko lang sodo chamanda tami ban solve the problem ichapin mata-mata mo ko kay bilbuya ikin kampo ay with the bilbuya ramas kachili wolong mas isodo watak tanay ba isodo watak karamas Adana ba muya urai mau ni naya baba basok na. Ari. Naya pura lang ay mata wo. May nasi kami solve the problem. Pero isa doon sila school, pwede kapal mo. Di may isang korusian, isa siya wan na isa rabino na pinsan na kibanon ni kita. Abli may isang korusian, ipapaita pinsan silu. Ria wabang wala kaya na isa rabino, abang siyang kototan may isang wajita, nung pinsan ka namin, dahil may ba. Iye ka wajita. Di may isang koros sa pangwato kaya na isa rabino kalapat niya sa nabi sa no, na may ria. Anaye or kata sa rabino sila katapan ng namay. Abraham koros matamang yan na isa rabino nabi sa, aging kikisa nabi sa. Pwede, makuya pa na isa rabino, sundaya bali, sotok mo, karda kare nga pasok sa school. Eu kapal mo ko. Eu kapal magkumparata ng para school ng kada school. Niya siri na asong may aramasakan ng susubot ko mo na ka school. Mo na dress up, mo na liko. Lagi naman ng gila ko tapat siya kumay. Ako chay ka manogela, may biliya manana chay sa was. Chay manogela, may kanana chay sa was. Kung bila nana yang near future. Chay mata wajib chay chay near chay future. Ada juga mata besar mana? Wana kakin para tu school ko Rusian minta aja na ko kau sudah belum. And anjiang ko to school.
Model school chay ni song kachorela, pag chay sulamin pa chay, chay sulamin kayang lima, ewa pa iswoy, so danasin, echun kalap yan donate, chay sulamin pa chay, para ta seryo, choro lao matimadawal me, isiriman, mesos kap yan pa chay kumoy, para ta, I lose interest, pag parto school, pag soda supporting. Soda tayo sa wasya. Soda tayo sa wasya ng seryo. Ucay kak influence and kak nanjiyang o para to school. Seryoso la school. Pwede sola sa wasya. Sola mamin pacha. Ew mo ko na. Ew. Magayong kabar siyang korusyan. Mia sir menusiam kila so la kapato school pues la kapachen yang sa school. May wewe ka mia sir na pompe menusiam kila so la kapachen yang sa school o kana uli nan kala school. Mia sir na kabagi na bini porque se la capace de betawan ng utana solar ka. Solar ari ko la commit suicide. Ay so may commit suicide. So patag schoolong ibig si Rico Boros. Kaya para lang yan si Rico Amela po yung aray sa school mo. Ima pa ang chepin kuyawi. Amela raga siyang paligi. Kaya para na siya katata mo si Rico. Mana na siya katata mo si Rico. Kacekpen mungkin maunya yang serius, enter unya yang serius, uai sumelel kapan? Ayah suka cai atau cai para lau mencoba ros momen betul cai pilihan ki, baju meserius ani kerana. Nan puling, kit polis kan askin kau puling nan rana kan kemudian mereka cung nan kapedet buat kisah nan aspen ini, mau kita aspen ini, askin neu benar aspen ini, pusang Saka pa siya kumay lo kapabarat o kapabese may petapuli brahman. Ang sukan may sekretiyar sa mga case kan may yaw sa kasaleta. At kung yaw may ako chuchu ng kapete, pwede ikin mataway yung yadwan na itungan siriyo. Aso sa pechek pa uyaw na iskulo, lawi na lang ka. Miya na may pitag yung susulpuli. Cai bantu na buat langsung motor-motor raw. Kami nila kira iso mataka di kawan batar no mai lan taut ke baru the pretest ke mai ba ya murna dai ba tu cai bang digis to la sang lo me pitata cyber bullying mai ba nau tara ni kelas ke jo no ba iso ba tu kayo na ba namita cyberbullying? Posting tayo na. Hurtful text may ganun? Okay. Yan makakuwatak? Okay, kung masamaykan mo ako may gulo-gulo. Ay panalya dyan may kakwatan ka. Patay lang po siya ikaw kawala sa mo. Making online threat. Kayo na padra-padra, making online threats. May nasi dapat threats?
Yeah? Okay. Threats. Huwag may pangyatambayan ko, mapangyatambayan ko kapar kung aramasan ng bulan. Di ka masaki aramasan ng kapar, aramasan ng di pa nang yan, deliberately. Excluding others online. Okay, tayo ba cyberbullying is it yet? Basong mag-discuss ka ba siya? Wasa may social net? All masaman sa niya, bakit yung kawewe mamamasawas? Ay kasong kawewe cyber. Aso kan may bagin. Kolong ang nanay naman na line, nanay naman na date. Ipinta na post kung kawagi aramasaman, tapi kamasaki aramasaman, kasaleta na aramasaman na wiwiyak nan doon online, wiyak sa cyber. Rawat na high school kan, na elementary school kan, cyber security wiyalar mayakot na cyberbullying, wiyalar mayakot yung wiyalar may dipor. Sirikan pa ang open na, line pa na, iray ka ba naman kastoy. Awiyala reo may patlaw ng pangobin ang suwot. Ang suwot, may karaniang case ay saksama. Case ay saksama na awyawi prosecution pan apal pensyon ko pong pwede seryo pinmimitahan ng isang bar. Sir na wiwiyang mga ikaw iray mi pa ng isang bar. Karatan ang sapul matay ko sa natin Bombay State iray sirikan mesang sombari sa Kriyaw Putila may iray pa uyagatid at kung uyak kapan na utong itpalya ko sunod palya kakala ko sunod yang memenat pangin saya sirmeno huwag kayo sa yang fall under our law. So yang ni nanti cai kusunet, orang ni cai kusunet, so cakap prosecuted sama siapa. Dia wasa kespil saya nang kusunet tu, masih pan tu wiwiya o an kila mata wana mas laut pwede kaya wiwiya ime wiwiya so mo kau au ta na pa prosecute. Kung yang may kot laut dong age nan at sungol buko ka na beberapa sinusunod ka. Bebitatas ang kumain sirikan, ikarapin na askin matangali kumain. O matangaskin matangali kumain, pwede kistansiyang mo perre. Perre, may talalang sa uniray kumain. Ikarapin askin uya awareness, iwasa sa kinsyapita na school kan. Kita rin na may director in education, maka kuya wala presa po din school kan, pura may terga chaso, kasi ka kayo kumay. Di mapitata, bullying mag-child may kilala aso. Nanatungol, awareness, miya paniriyaw milala, chay sudupan, ala paniriyaw, chay panala pa sa utara po yung pukmay lang ka kuya ta survey. Miya ramay na sotra po yung physical bullying, what? Verbal bullying, social bullying, o cyber bullying, na naiso mo tayo sa kusyo na what? Pwede tayo lansong tayo ng tingkap, wewe pa na what? Pwede kap na siyang pwede. So, wasa kukuramay, tayo nagkap, wewe ka pwede.
mawag sa bangkiti eu kapi na may sombatangkan bu pakamele medeli na namanya tupsuk dotok na may sombatangkan bu nang kap kapese na so prepare kan ong kumai serikan bu cailekak chapta ire o minimize sangon mumun mugit sabay re tuwa chamet weter ke parparata na ta school work bu kamele le eu school men tan gobe na tan kumakalagan mo school mo seri school masama seri school lalo para ta chay banana chapta is kolam puso na ka na chay bangkas kasaleta na chay mo school ka na pala at mga chay mo school ka makalagal sa batang ka lalakong kichay lalakong at chay lang bangkas so chay ayaw ka ba na sangan simaya ko chik tuwa chuk para ta siya pagi kichay bangkas nanjiyo. Okay, paligis kaprela muri o kaprola mai. Wagi sudah meme sa pagkakaya me sudah wewe ginar mele tapos puli ayaw jual beda kayo beda kebakuan mai. Aso. Dia ramai mengbilang puli ng kanis kulwat. Memen magkilang puli yang nanrana kan nagpagin sa school ang kawatape. Kita ba? May ka bread. Kita. Sangon pulin ta kan. Token sinabino aduko. Isma kawatape? Sinama yang kawatape? Portion na mga naman. Portion ng mga naman. Ika malilebe, tamelabo ka sa letaw, sarabino ka sa letaw, mo hindi ka pala na school. Amen, siputan kan, kimatumatawin na ako, kalabalayo. Tsaka mo, toka lang ka ako sa gulo. May tebo, may tempo urur. Pues la palang ko sa netiyo. La palang ko sa kahit din siya pulin siya mo. May wewe ko kahit din pulin siya mo. La palang ko sa netiyo mo wala. Ko sa netin, way ba kon criminal law? Ko sa net 61 PC. Iwat panika maginmipa magkakawewe crime against person. Pansapul Machay chapter 261 BC, Pansapul Machay version ng kusunan, ay napoy paligupat. Ew palimamipa crime against person. Ya crime against person, sangay yung aman, sangaman ang aman. Merasa may toga bang kawan sirabin man ikamay nila na ansyo sa malar may acting principal sa Batak Bonaparte sa Batak Iris sa Batak Wilson Lemuevo o may noon ako sa Batak sa Depachawan ito Lemuevo niya awareness niya mo na school work o chapta ya po la so gusto aplela to ay suwat sa patama so na report iso de patrawan tama so law ya un pwede nang kana school siri to gawin siri changa mo te siri men reba kilangata siri men video shows ni kayo reba nanu ulung tabe ra video shows ni ko siya na ni chapsang na elementary school anak-anak jepsang dan college mau kedua. Kumain wewe kan kumain kang sanditi. Kumain sisirepin kan main wewe kan amai peren amai insinamain kang sanditi yang mas. Nasa pun macam dosa dan musunan age of consent. Sojo kiyang consent sirabin man mamiba ng sobar seksyon.
Mentaje mapinay ng nagkasali ni Diarabas. Mentaje mapinay na isya na awang masunod. Seriman panlaw lang na sumpari sa kwalo abang consider as ato. Kakaya kita kansan. May wawag yan? Arata, may banana kami. Okay, bitang may siya, bitang Ramailo. Mamiya bagang bilang puliin ng skulit. Merya may sa pangalan, di mo siya ikaw kawawa mo. Ismep, may parobot iyang puliin. Mayroon mail mau ya air pakai, ismau ya air pakai, ismau kalau bos dia, Johnson, maaf, kaitin jaiban, songon mungkin buka sudah uyawang pan, kalau kau mention kekiyang mention nakar. आप चाहे सेवा से शेयर चाहिए जगह चाहे क्रिया चाहे शेयर चाहिए आंसू में शेयर में बात हम पुरुषां लाइन नोट माँ एक चाहे में बांग या सेवा से बात चाहे निकाल रहे लोग अलग रहे चाहे बता क्या कुछ है वैसे में तो वो मैं लोग के लिए वो भी शामिल है चाहे बनाना ने यूपन ने सेवा से ने चाहे निकाल कोरोस नक्शा स्कूल वो दुनिया चाहे मैं चेयरमैन का रिपोर्ट को पूरी ना स्कूल में सामने में इनसे मामा ले तो स्कूल ले लाच ले तो वैसा मिया में किलांग पूरी ना गले स्कूल में सोच Nanran korusyen ikara benat nilito ramay ramat po Chinese awas pena Chinese awas pena kach ka lang mayakot dalabin nasin ben patron may puli wewe okay buwag pelo sa ker kaya panuto wasado sa mabasa taro buwag dalamay sumatangkan pabilaw tayo por mareba punggila Acting principal man nila to irayo pero mungkila nialan miya parade yung mga kusang bali yung polis yang paligay masamang iyang registration form yung para kakauteta pagkailan ka kayo kuban na o uya parade wood pangsang email register ko pwede sa manananag lang at yawasak amay space pa miya Puing isu, puing kawan unet, ya wasara space kami yang ampungan berito. Pokte mamberit sang opsing Spanish Wall, wadala lelo opsing kapina, o pochay ni singatan ni child Christmas trio, pochay biyer na Christmas. Maksudnya, kaya utulan ang questionnaire, o iba, ulihat di Office Department of Public Safety. Koi kiskal labak mayroon ran, melasang ran acting principal, sa batangkan, masyota sa pulmamayin ng putong tango. Kalang haring muway, menuyay, malkaping, sekartawa, mong pulis lihat men aparatur raja KPSN. Kira-kira itu kesyang kuat. Sansan sang pera o en sansan mau ira may man kabatayang yay may sudah sansan pura sudah kasi data o san may yay sempuling kaguyawi apso coba kelele dongkut kuwi serius masak ketpata mabang ketpata muing kalau may banan di pan tau siang wan may na ari may nakakala di makara ta sa sansan me o nan kale stuwon may sansan me sa mo ko premier me pitiar
So kata ping kasang biar seri kay kapkapin maksud kap uya mel on masa. Wiya men chung school. Foros juga saya, foros mas. Dari saya songkau may saya pakai yang chung school ka jo beliau ansyo mau set ko kay polis ka yang pajen trai. Kata man kan kecai. Na cai padung ai song ko wa cai na report ki ko. Uya pe kap uya ansyo mau kape saya buat men kuliah di teach ka foros men. Kajo ansyo ke jo kapungang polis prian men sansan mo cai. O kita cuma suka no yang ikang poros jai kecil rai mau depan anu pun. Kailangan na activate ko. Kailangan kumain start na. Anggap huwag kay bangko ko pa siya nga tayo yung implikasyon bangko programan kan dapat ramai. Bisa pun kailangan susung rapat na poros pagkakita matangka na gala ipanagis ka pa siya kan patrol bangko programan round. All ma siya pa na round iyolat mawya detective in charge in Pompey State Detective Division Celestino Parnabas. Bakit bukoki o apani case kan poros nagkutinaban yan investigation pero lang at tolalo ragan rapang tama uyaw na wakit kan magpagatartila Fred Robson detective ngay ay jumalat may pansiyasa ay jumalat Alexander Agustin Mime Kama yang uyak I mentioned preventive Sergeant Agustin dan Panicheyo, iya Jumal Buko Panicheyo, ingay na coordinator and domestic violence. Ay Jumal Buko kan kumal ba kusunod silu, human trafficking, ay Japansen o domestic violence. Ipaluwo may patpatroke officer detective. Isoto uya detective na. Abi uya investigator on kosonet silu. Kosonet memang rata dan nompe dan ran koros dan penene cing-cingan ia jual pukong. Ikit kan saya memang ikit mereka memang nak baca bang kuramai rawat. Memang saya buat ye Lieutenant Nakare Ligorio, Sangbalin Administration. Amen sang jail Brian Rich, ye David. Amen sang patrol Brian Rich, ye Sergeant Benjamin Rainer Rosario, o may pagmangre sa tukap yang dewok jail. Well, kapalan ko ay raisyo siya ba siya jail. Karata Ikan lepas bang kuramai rawat sebab sang paliu dan department of bali investigation. Iol manage bayang account manager yo. Iol manage masong ngay si ba labanan tanaw ya guys ba ya guys. Dari iya cuma bukokan met. Ono bang na sa nila guys kan. Rani Rai detective kan. Kurang kapan o iol manage na robot kan sa trabaho nila itong sa Batangan asal school meno ya benede ka kenen ilajaran na yun ikich mo kinabali pali bukan tata benede ka kay ilajaran niya naman kalalabak ang mabitata well bisa ni may introduce ikit para sa ya may kalalabak ang suwat sa pass out na rabo yung game
Kung may sudah ba share tara bukat. Wa anaman pepem utame kilikilang nan ran koros utame wiwian nan ran koros. Inog may banaw tayo tara bukat. Pui sudah kamelele papilingay kanyang buli aras. May wiwi. Karena kemahiran apa cia macam nak sudah ramai macam kanyang buli aras. Bime wiya inanan siyang iter wiya. Karetak cebana udah taraboy, kumai wiya dia dapat pulih. Cebana udah taraboy, kumai nan cebana wiya ada cek tujuh itu, pusingkak kelang. Ya wasa sabang pura layan met, oh ya wasa tu dua buat barang layan nak tulah cete. Bicara itu, jika meleleh. Kaya di kumay dyan na nanay dapat puli. Siri tuwing kawalo, tuwing kalimaw, tuwing kabayo, tuwing kasilu, tuwing kariyaw, tuwing kayo. Ila nanay ang wewe. Apa bukat, kawin bukat, ananay cep sangpaw. Masuk naman cep sangpaw. Huwag masuk sa cep sangpaw, karata may wiwiyar rapat. Amay rare di cepaw, ikamay lele, may pan. So juga punya rapat, may pawela sa school mau, sa school pay, sa school lalakong, sa school masama, maray niyang maray. Kuya ka sa panibang masama, lalakong ngayon ang siyasu. Siya sulit, jelap, sobawal, lomong, ipulingan mo, iksen puling mo, jelap, lomong, sobawal, siya sulit, marsuat, pulingan. Karena kailangan sa waspelo o emen kumaibanan siyang apabukat o layang apabukat ikamelele amay sobatanga banan siyang so apabukat pumiyay ko sa school mamiya nabikata siyang umungan apabukat yawasapa ko wala liliya o kukulaw liliya kakachit na may nunababa na report to principal's office may lingkap coba na opposite serius ya buat cekak kawin dari sang kasawan. Karena tarapan kita mabasa utan suwat sebab kita sudah membantu ulangan ini naman tarapan apa mencoba bina utan. Wewe
में सुचाले थी कवई तो मामिए बेटा aku main kawatak pe mereka ngomong na kita ta questionnaire. Okay, isa-isa questionnaire kan? Pasabang makapapila tao, niyak sinlain kay Mimon pasabang kan, eh? Tiyang check mark nandong sinlain ko. Kailangan guys. Di ba ang over tara po eh? Sa mga pasaw ngayon ko over. Di ba ang over tara po? Memen mesod sa wewe di. Tara po eh? Dala-dala kaya kan namin ang tara po eh? Questionnaire kan? Ay panansiyang o maka panansiyang bilkawewo. Gamay lang sa batangan bang kawewo. Pinansiyang kawewo. Sa mana yung udon eh. Maya, o hanggang saan sa lang kumain, sa wewe ki, puwing kayo su metabe, o puwing kawalo metabe. Wewe ki baka kami na idluwan tara po, o siya sa school, tabi sa school. Nana questionnaire kan, answer kan, asal answer yang udah. Negara sebe, sang number 6 ya, saya negara sebe kan number 6. Who do you talk to when you have problem at school? Isma ka bang kusayang mamiyang problem in school, damiyang kapanin na problem, kapan in school. Ismak may bago siya. Kayon, abenta. Nono baba. Arama sa men magkakamino rin at kinapalapaliyo. Riyong kan sibling. Ang songkawin din ng kaning school watch counselor. Sapul Machail, principal in that school watch. Ang sompatat, seri school. Yang seri school. Amen seri school joro. May papilata, kahit hindi na yung siyang naman magmay papel, magmay na siya. Magmay ka reports kayang nan, ibita ko Kayon, di ba siyang isawa siya kung kumain? Yes. Anak-anak may patagi ng may nona baba. Magatuwag ng para kumain na galing school. Isma. Nday. Isma taso. Utang, nono, papa, anano, wewe, amay problem in ang galing school with. Kung irayin na nain kumain, irayin na sa yawa sa rabaka to kalayan ng may sa yawa sa may baka to kalayan may baba. Kung dito, karyawan na part yan. Naong nono papa, tapos ito minura nung nono papa, kaminura na manaramas, iyong card yan mo. Kami ba na po na naramas? Iyong card yan mo. At buwan sa baba, nakaninura naman naramas. Naramas o kailangan na huwag makakawa. Buwan sa nicho ka kapapali naramas na kaya. Obsession na niya kapapali. Ang kamay na niya kapapali siya rin. Kasi do, simple. May tayo sa tawag simple?
Anak-anak ba? Anak-anak mahal ka tayo ng mga disiplin kan? Kaya mahal kan? Kurang yang wewe masuk ke syawal serang yang mahal? Counselor. Isodo wewe ke bami counselor ba? Biasa kalau main counselor kan sudah. Counselor iwasa inailan kinalaban na strong marusin regard ka tersawa sa pen sa school man berangkat paililaw ulang ito sudo. May kamera lang may nanana ma ikamera lang nga mo man sudo counselor man but sa kinedit position niyo na school work nagtata counselor. Ako kamera lang na kaya start kan kurusin saya counselor na kaya school. May wewe ke start ka bil ka punya counselor. Bil ka punya nomor school advisor. Dari kakaknya nak, mai kakaknya nak counselor pilih yang fall pan. Pilih mai ka propose kila, apa yang problem. Principal. Mai bantiar kawan na school word. Mau may kamera dengan principal yang ramas kepala anak tu nasi kapal rumah nanti. So bata, yang amai sering school kan? Utan na abang yung kapal na school word, kanan na sharing mangay, kanan na sharing acting principal. Boleh, pemain bangsa sakta apa? Robot dia, main apa kakak semua saya robot. Karena ada yang ada share yang di school kan, pasok ke rumors kan pamuk bukit sini, ayah cuma mengayangan dalang yang wasaka mau kecil kata tahu. Well, iya example bagi kita nan beda kono. Nanda, who do you talk to when you have problems at school? Is magabang ko sa iyo na niyang problem ng kapal at school. The school. Karena tak saudara nanat pasapang ngayon niya may nagay ba saudara nanat pasapang ngayon. May barinda, what is your gender? May budget male or female? Amen? Mia Mapujak of consider Bailey as female? Mia Sarabain consider Ria as a male? Nak may go female ka consider yourself as male? Then that's wrong. Kumain nakaibot na gawin sa Sarabain, gender female. Nakaibuti kuya pucat utang ke pucat. Awewe karena sekarang pasapang Riau male or female. Abane bakumain pasapang ikan macam-macam. Dia may baitan, kumain makalawal tara buhay kang kutikan. May kakar chapta out-out buhay kang may nila tara mong ang bukoto. May chapta out-out buhay. Kaya mga buhay ko pa na sangat chapta buhay. Diba? Kaya na front back.
Ya Rusian nan kiyo tarabat. Ya boboto. Kawata bete pa masay kitchen na. Amen, amen, amen. Amen, amen. Sinaman ba amen din na wala men. Isiman wala men to amen, amen, amen. Sinaman ba amen. Darapuan biasa ngobrol bilang lain kesuasa, anong darapuan biasa. Tapi yang bilang lain lah darapuan. Bilang buat sama bilang tiwai, tema masan tiwai, ngai principal, mugram molo, kasto, bayar bank kapian dan hasil, abang paratakan kasto. Abang paratakan kasto, okay ba na siya laboy kitsanginan na yung labo darapuan. Utang mo ipananana, emen, litang ka, apananana, pinauteta, makasudiba ko yung masabat question na dito kaya away, yan sa bagoy na siyang dito, kaway-way dito dobi, sumay na ka, kaway-way kila, pukat sa anana, kaway-way ya, emen, pasapang niya, ewe, litang ka, ang pini, tamer bilang, yamuman makin yang lalang, kaway-way kiki, Amin ang tarapuan. Hari tarapuan pagka kasaleta ma yawasa sa iba program dili. Mga nanaguro nila ng buwing kayo. Tapuin ka silu. Makakairong o wewe ikan. At sa iba pagdila o laliyan. O bilpura ka kabese kakasya ang kumail. Mataylaw ka na ramos ka. Puputaan tayo ng wewe kila mo. Porong pa kayo. Ika meron lang na tayo sa buwan ito. Sa iba na wrong, o magkakititi, niyaw group, kung may nagkabuwan din. Tarabuya ka ba ako koto, urang koto, ako may makulukul no may tarabuya kan, may terbang sini, kumain lang siya kilang tiyang, o muna tayo mga kuwagal tarabuya, kung may nagkaktuwa ka. May anak-anak niya may king matawad, may nasitabot SQ3 yan. Ang sulag may ban bakbas ang pukyo muna may ban water. May lananan diyang pin kumayla, may interest na pugo pag may nagkawater. May ban survey pugo. You awareness. You, abang question ni Bito.
Ye kacakan puri gamata data kiye ki. Itu aja mai sobi kiye nandara ban. Read, revise. Ay wo ya, ibe tinda yang mai megelin, imu muna mai bangin, watawat langan ano mai bu. Ime dia buat question kan, mai bilang tiwai question kan korupsian, nami me buat mai mengkada bangin, mai biden SQ question, my last question. Mai watak, kapuraya watak. Kung namewat mo maestro wewe dia, apa ibangkal laba ka sa bangkak nandiyan sa waski. Loret ni babak sa waski, yoso batak si timene rinag mo kapya sa waski. Yes, mimi pa wewe, wala yo sa bangkuro mo sa tuman may wewe. Ha? Saya kaget na. Memang na wewe kiyer bentar wekan mimir rekan ni wewe kiyer wewe ke pasir ada itu. Memang na tarwekan mimir rekan tekawala cai langsung, mai bang kering lunch. Anak-anak mai laut desan tarwekan, kumai tepi sama lunch, kumai anak-anak ke Cina ini balik orang mai, kumai mereka perlu nak kelas, wewe kita kalau wewe nak berestu. Kelai Bagay na nagkaya, wewe kita rabuyakan pitangkan o ikakara sa rilapon, nagkakaya tiri narabuyakan sa mga katasa. Kasa na kayo, puhin na siya ikinsyala rajuan. O, may sotabanin siya nga tamay po, puhita wewe kita, igo na siya sa tama siya ito siya rawon. May survey yung ganun. Mami mention yang anda bawa, saya sampai saya tangkap kuat saya tak cari kusinya. Kurus pupuk tak sangat. Anak, bagi kami dalam keren yang acara lunch time. Ibang Patrawan Mulyanti, Ngay, okay pakapay, Detective Sergeant Barnabas, Patrol Ramay, Uya cuma kapeng lap dan kuburan principal in school wat nalalap din principal boy mabaca yang child rawat tirai staff kan yang sawas na nilai renasong child kubene level patro puling uya kapeng pang kuburan main puyang sa pul mamain ansong child kubene rawat sawasan rawat Open uya at cumol sekarang misik pilbang kuburan school watch puede ikamelele me
Eu benar itu, ekis pantala, karena acai buaya ni somun muamut. Tara buaya kan dia kau no, ni asum lecture kan cepir, te asum acai ceptar, pos kau kan. Antara buaya kan saya cendela itu buaya ni somun kau no tan acumol pan. Hari ini Mulyanti, Office Director of Public Safety, Bombay State, Melen Riyad Kabang Branch School Watch. Pwede aso magpaikat siya ng pagkailang kapayo mo na ramen. Pinaya sa water, ipinamulyan din kids, Department of Public Safety, o Belwiyat Kabang ang kumain dari school in Puikawan, masama o Rusya ramen. Nagkayawiyag o yung ang napitata anti-bullying. Mamia, wasakan na sa magpagdagat at patungan rawat niya dahil eopen niya tumul pato. Pwede sa patungan na tawag rawat sa pumatay masin ng tumbi lumangay yung mangay. Pwede kang sa lamawang iray si Rino. Kareta, iminto kumangga mga tumul patungan, namunpat patungan, lomong, tabat patungan, aramas, sunod patungan, wow, katiya, kumanggi, pangguguran natin, pwede ituan aso sa bilbildang pagkawat ni aso sa bildong patungan sa pagmatay masin ng tubig at nagkakakitan out of the natural. Habang kay pangkawawan ng masin ng wayang nagagay. Wala kaya ang wayang. Ano kaya ang tubig? Ang kaway-way ay ulit na kaya. Napilo kaya ang tubig, isang yung kapag-isang. Ano kaya ang way? Accident? It's an accident. Mamatay ang kaway-way accident ng tubig. Check ang kaway-way. Mayaluwi, Chris, sugaw siya. Kung kayo tayo ba? Ano kaya may matay ng kawaway accident? It's an unplanned, uncontrolled, unwanted event that interrupt an action. Medyo Huwag yung kumain. Karata, akan nag-iskabal, karata yung lihat din ngayon, kababayo na. Iyak-iyak sa pagmapa, buramay, mga patrokan, sudah tahu. Kung isa pun matay nasin, may lang kasi kurang nagkit, rawat. O kulihan din kit koros, o iyak sa kabang magandang ng buramay, o sa buramay na iso, may kasi kurang nagkit. O sa pun matay na upan ng rawat, isa matay na uya-uya sa wad, turnin in tarabuera. O may bakasik na murang rawat sa bangil kurang uya-uya pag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 
nagpihit ka child. Hindi tayo baka kayo ta, kaya naman na ulan. Kawan. Kailangan ng acting principal. Kailangan ng right staff ka. Kailangan ng Valiant Media. Mr. Ernest. Sa pagmumuyanso. Rawat. Kailangan ng kukurong. O sa mga tayo ni Uban ng Rawat. Ay sa kailangan ng kukurong.